Ketika ketemu teman di penjual bakso. Lah. Betul dah, ya? Iya. Kita terus siruntu di. Puluh tok apa di? Yuk. Iya, wah, utang puluh tahun kapan, Fra? Wira biasa pernah lo lagi lo kure. Minum-minum ballo aga tu. Kure biri selo itu. Yo. Udah rikaga gua anu lupa mana lo dio-dio kan itu. Yo. Kegong pe boleh napa mungka? Nawasa je tikka ko. Tenang ya. Persoalan anggota ya ro. Enro segi pele melo tu saudara. Ah, de, lo tudang. Batu-batu pidok ah. De ko batu nere ke kira angka meter lo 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 bani. De to saudara anu jolo, teratur jolo anu. Ternyata jolo engkau pa anggota utajan nah. Ini lo jolo muki, komik lo jolo saudara. Ah, de, de, ini nala jolo. Batu-batu pia, kante, de to pa perlu. Ini na, ini na. Ini nala jolo, saudara jolo naki. De no tem riga aja di kuka. De, ini na. De, ini na, ini na. De magaga ya. Iya, lo lo iya. Gengsi to kasa di ko waja nu, de lo wajarang inunna. Sipakkanana kana, de lo pacubu-cubu ka riolo mai. Ala to ko de wajarang ina. Wah, di pas-pas aku tomi. Iye ko ya layo lo iye makalalaki ko tana ya waja pa anggota ladde. Ade gaga pu di pas-pas. Ini nala yolo, saudara yolo naki. Ah, de, ini na. De no tem riga aja. De, ini na. De magaga ya. Tutup mi, Mas. Hah? Dulu naki.